Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyí síɖígbe azǎn 29gɔ́ gbe ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ná dɔn fífá wá nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ kɔndókpɔ́ ná ɖe ɖo week-end ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú hwɛ e nɔ ba bó ná nɔ gbejí nú súnnu alo hwɛ e nɔ ba bó ná nɔ gbejí nú nyɔ̌nu ɔ́, a kún ja mɛ mɔ̌hunkɔtɔn ɖé mɔ gbé ó. Hwɛ mɛ ɖé bó ka nyí Bélier ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Mɛɖé ná tín ɖo mi mɛ bɔ akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí n'i. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ ná sukpɔ́ nú mi ɖo week-end élɔ́ mɛ. Nú mi mɛ e ka ɖo azɔ̌ ɖé wa wɛ ɔ́, bó ɖó azɔ̌ ɖé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Ɖě mi lɛ́n gbɔn bó ɖɔ jí émí ná bló nǔɖé gbɔn nǔ ɔ́, ɖě ná cí te gbɔn é kún ná cí te gbɔn mɔ̌ ó. Mɔ̌ jɛ́n mɛ gěgé ná tín bɔ nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ yětɔn sín akpáxwé ɔ́ nɛ́. È ka ɖɔ hun ɖě ɖyɔ́ we fɔtɔn ní ɖyɔ́ azɔn ɖokpó, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 61. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, mi ná tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe bɔ awǎjijɛ ná ɖe. Xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɖ'ayǐ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó mi yí atɛ́nkpɔ́n bó gbɔ xomɛsin énɛ́ ɖo égbé. Má ma é ɖo asá dlɛ́n wɛ din é kún sɔ́ wá víví ó. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e ɖo así towe bɔ súnnu ná jló we alo nyɔ̌nu ná jló we ɔ́, alo nyɔ̌nu ná ba xó towe ɔ́, é ɖo kpɔ́, hǔn hwɛ ní yá wǔ tɛ́nkpɔ́n bó wlí bó nú hwɛɖée. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, hwɛ ní cɔ́ hwɛɖée kpɛɖé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bó tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú we dandan ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka ɖo Taureau nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ nú mi hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ mɔ miɖée mɛ ganjí. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé ná nyí azɔ̌ wiwa ɖé, azɔ̌ ɖé bó ná ɖo kɔ jí nú mi ɔ́, mi ná kpé wú bó ná fó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bǐ xwíí ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe, awǎjijɛ ná ɖe, bɔ mi ná mɔ ɖɔ jí nǔkíko gěgé ná ɖe. Tlala hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́, bɔ xó ɖé ɖe alo nǔɖé ɖe bɔ asú towe ɖo bibyɔ́ we alo asi towe ɖo bibyɔ́ we ɔ́, a nǎ dó gǎn ká bó ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn n'i ɖo égbé bɔ é ka ná nyí nǔ bó ná jɛ jí n'i tawun. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí é kún sɔ́ linlin mɛ cóbɔ mɛ énɛ́ asú nú we alo asi nú we a nǎ nyí mimɔtɔ́ ó. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán ma lin tamɛ kpɔ́n, akwɛ́zínzán ma ɖó nukún tɔn ɔ́, éeǒ, akwɛ́ ná mɛ énɛ́ ɔ́, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Má ma mɛ gěgé tín bó ná ba bó ná kpa, bó ná ɖu kpa bó ná yí akwɛ́ ɖo gěgé ɖo así towe, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó ná yi towe ní ɖo te. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ nǔɖuɖu mitɔn ɖě mi ka ná ɖu ɔ́, é ná jɛ jí midɛɛ sú. Amɔ̌ nǔɖuɖu e mɛ ami sukpɔ́ ɖe ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná nyi su ná ɖo égbé. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó xó mitɔn nukɔntɔ́, nǔwiwa mitɔn nukɔntɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ azɔ̌ égbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyí wiwa kpódó awǎjijɛ kpó. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 23gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ní mi ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, ní linlin ɖagbe, amɔ̌ è nǎ ɖo nǔ vɛ́ dó mɛ wɛ bó ná ɖo nǔ ɖěvo lin wɛ ɔ́, é kún wa ɖagbe nú hwɛndo mitɔn ó. Bó ka ná mɔ ɖɔ jí fífá ná nɔ mi tɛ́ntin ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi ná ɖɔ xó nú mɛ bɔ mɛ ná yí gbe, alo nǔ mitɔn ná jɛ mɛɖé tɔn jí ɔ́, mi ɖó ná sɔ́ nukúnmɛ ɖagbe ɖ'ayǐ wɛ. Énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ xó e mi ná ɖɔ mɛ ɔ́ ná nyí sisetɔ́. Planète e ka ylɔ́ Neptune ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná dó alɔ gěgé mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ akwɛ́ ɔ́ ɖě ná jɛ ɖě jí. Nǔsisa wɛ mi já sa, mi ná kpé bó ná nyí sisatɔ́. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, Neptune kpó Soleil kpó ɖésú ɔ́, è lɛ́ vɔ́ ɖagbe wa nú mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú awǎjijɛ ní ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Énɛ́ ɔ́ nukɔn yi ná tín ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 94. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mɛ mi ná mɔ lě tlóló ɔ́ égbé ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn nǔ tɔn ná jɛ mitɔn jí bɔ mɔ̌ ján nǔ mitɔn ná jɛ éyɛ́ tɔn jí ɔ́ nɛ́, bó ka ná nyí wǎn yíyí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó tɔn ɖě è ylɔ́ ɖɔ coup de foudre ɔ́, é wɛ mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖe, ɖě mi ná bló gbɔn bó ná tɔ́n xá asú mitɔn alo asi mitɔn bɔ awǎjijɛ ná tíin ɖo gbadanu égbé tɔn ɔ́, é wɛ ná nyí linlin mitɔn lɛ́ɛ bǐ. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní yá wǔ wlí bónú miɖée bó cí te ɖó miɖée wú. É ná zɔ́n bɔ akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é ná nyí fífátɔ́ nú mi. Bó ka ná ɖɔ mi ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ kpowun bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète gěgé ɖo fínɛ́, Vénus kpó Jupiter kpó ɔ́, è nǎ hɛn mi ɖó ganjí bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mɛ, ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe mi ɖó wǔhwíhwan wútu. Wǔhwíhwan ná sukpɔ́ ɖo azɔ̌ mɛ nú mi, hǔn mɛ gěgé ná hwan wǔ dó wútu mitɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 43gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe, xomɛsin ɖěbǔ ɖe ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wɔn nǔ e ko wá yi lɛ́ɛ bǐ. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo mɛ nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ hwɛ ní jó nǔ e wá yi lɛ́ɛ bǐ xwíí dó, bó tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ ɖěvo yi ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ a nǎ cí mɔ̌ ǎ. Súnnu ɖěvo gbɛ́ we ɔ́, a hɛn a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ ɖěvo bɔ é ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ hú mɔ̌. Nyɔ̌nu wɛ gbɛ́ we, a nǎ lɛ́ vɔ́ mɔ ɖěvo bɔ é ná nyɔ́ hú mɔ̌. Hwɛ ní gbɔn hɔn sú ɖó ta, hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ nɛ́. Vierge ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, ɖó planète e ylɔ́ Lune ɔ́, planète hwe sun ɔ́, sun ɖésú ɔ́, é ná dó tagba kpɛɖé nú we, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí nǔ cikɔ ná sukpɔ́ kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖě ka nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa, midɛɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n, bɔ mi sɔ́ nǔ ɖěbǔ ɖó égbé sín azǎn gbe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́ ná ɖó nukɔn yi nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 31gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná nyí zǐnzántɔ́, bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó nyɔ̌nu biba alo súnnu mimɔ ɔ́, nǔ ɖokpó wɛ. Mɛ hinhɛn bó ná nɔ kpɔ́ ká sɔ́ yi ɔ́ ɖésú ɔ́ lɛ́ vɔ́ nyí ɖěvo. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú suúlu ní kpé mi. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ ɖó ta ɖagbe ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná lɛ́ hun ali gěgé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú we ǎ. Ní mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ bló dɛ̌dɛ̌, mɔ̌ ma xomɛsin ná sukpɔ́ ɖo azɔ̌ mɛ nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e a ko sɔ́ ɖ'ayǐ bó ma ko fó lɛ́ɛ ǎ, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ya fó ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ nukɔn yi ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkléklě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, égbé sín azǎn gbe ɔ́, wǎn yí sín xó ɖě kún kan mi ó, mi kún ɖó linlin énɛ́ ɖěbǔ ó. Hwɛ mɛ ka ɖo asúxwé alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí awǎjijɛ kpó kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Planète lɛ́ɛ gěgé ka tín bó ɖo ɖagbe ná wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hwɛ mɛ e ɖó nǔɖé bó já xɔ, hwɛ mɛ e ɖó axɔ́ ɖé bó já sú ɔ́, a nǎ kpé bó ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ nyí sigánutɔ́, hwɛ ní kɛnklɛ́n bónú égbé sín azǎn gbe ɔ́, hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó sigá nunu ɔ́ émí ná jó dó, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú émí ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Ní mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé a ɖǒ bó já bló, alo nǔ ɖěbǔ ɖé a ɖǒ bó já sɔ́ gɔ́ nú azɔ̌ towe ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní lɛ́ jó azǎn ɖokpó azǎn we mɔ̌ dó, bɛ́ sín lundi mɔ̌ alo mardi ní a bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, nukɔn yi ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 56. Mi mɛ e ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛ gěgé ɖo égbé, bɔ midɛɛ ɖésú ɔ́, mi tlɛ kún sɔ́ ná tunwun ɖě mi ná sɔ́ ɖ'é mɛ ó. Ní mǐ ka wá mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ gɔ́n ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bó ná kan gǔɖuɖu, nǔ gěgé ná tíin bó ná kan mɛ, nǔ mɛ ko sɔ́ ɖ'ayǐ nú mɛ bɔ è ɖɔ è nǐ yí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ka ná yí bɔ é ka ná nyí ɖagbe nú mi. Ní é ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è ma dó vɛ̌ nú mɛɖé ó, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú mɛɖée, bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó awu e ná kpɛn kpɛɖé è nǐ dó ɖó jɔhɔn wútu. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hun ali gěgé nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Amɔ̌ mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó gbɛ̌ mitɔn gěgé ná tín bó ná ba bó ná dó tagba nú mi. Gbɛ̌ mitɔn gěgé ná tín bó ná ba bó ná hɛn azɔ̌ gblé nú mi. Hǔn ayi mitɔn ní ɖo te ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí 38. Mi mɛ e ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, bó ɖo gbe ce se wɛ din lɛ́ɛ bó ko ɖó asú bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo asú kpó asi kpó sín ali jí nú mi, bɔ nǔkíko ka ná tíin, é kún ka nyí nǔ e ná zɔ́n bɔ tagba ná wá ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ná nɔ linlin mɛ có a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́. Planète Uranus ɔ́ ɖésú ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé a jǎ ɖó ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ná nyí nǔ bó ná lín dín ó. A nǎ mɔ solution ɖé ná dandan ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu ɖě nyí nǔɖuɖu bó ma nyí gbǎví mɛ sín nǔɖuɖu, gannú mɛ sín nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ, sardine énɛ́ lɛ́ɛ, hwɛ ní nyi su ná, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Capricorne lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí mǐ mɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖo azɔ̌ mɛ nú mi, ɖó midɛɛ kpó gǎn mitɔn kpó, alo mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, è ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú nukɔn yi ná tín nú mi ɔ́, fífá wɛ mi ná ɖó, suúlu wɛ mi ná ɖó, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún ná nyí jijɛtɔ́ bɔ xomɛsin ná wá ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 5gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Verseau ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí linlin towe ɖěbǔ kún ɖo wǎn yí sín akpáxwé ó, nǔ ɖěvo kɛ́ɖɛ́ ɖo linlin towe nyí wɛ. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ná lɛ́ zɔ́n bɔ awǎjijɛ wǎn yí mitɔn é ná lɛ́ vɔ́ sukpɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ní mi ɖó nǔɖé bó já xɔ, alo mi ɖó nǔɖé bó já bló ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ cóbó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. È ma dó ta akwɛ́zínzán gidigidi mɛ ó, mɔ̌ ma è nǎ zán akwɛ́ e ma ɖó nukún tɔn ǎ. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná nɔ ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖé mi ɖó linlin tɔn ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɖé mi ɖó bó já bló ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́ bɔ awǎjijɛ ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí wěkwín 21gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá ɖe kɔndókpɔ́ ɖé ɖo weekend élɔ́ mɛ. Có ɔ́, hwɛ mɛ e ka nyí Poisson bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe ɔ́ gěgé ɔ́, é kún ná nyí asú kpó asi kpó sín xó ó. Dandan mɛ ɔ́, nǔ e a nǎ bló bɔ nukɔn ná tíin nú we, nǔ e a bló bɔ awǎjijɛ ná tíin nú we wɛ nyí linlin towe. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ná tíin nú we, bɔ akwɛ́ ɖé a jǎ yi yí, akwɛ́ ɖé a jǎ yi byɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ nyí mimɔtɔ́. Planète e ka ylɔ́ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ta ɖagbe ná we wɛ bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ Jupiter kpó Soleil kpó ɔ́, planète we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ ná awǎjijɛ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Mais nǔ ɖokpó ɖé mi ná mɔ ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Mɛ gěgé ná tíin bó kún ná ba bó ná se xó mitɔn ó. Nǔ e mi ná ɖiɖɔ ɔ́, mɛɖé gěgé kún ná ba bó ná se ɖó tó wú ó. É kún ka vɛ́ wǔ ó, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó wlí bó nú miɖée kpowun. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 43gɔ́ ɔ́, é wɛ mi ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ fífá Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn ɔ́ ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí ɖo weekend ɔ́ mɛ. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.